random spurning dagsins spyr það. Ok. Hversu oft þrýfur þú make-up burstina þína? Ekki nóg oft. Hvað með tölu? Nei. Ætla ekki að gera. Ok, ok, ok. En þú? Ég reyna að gera þetta vikulega, en það kemur alveg fyrir að gera þetta á tveggja vikna fresti og þá það slæmt. Já, ok, það líður meir en tveir vikur mér. Já, það á ekki að gera það. Ég ætlum bara að minna fólk á. Það bara áminning dagsins. Já, bara skincare áminning dagsins, þrýfið burstu make-up burstuna ykkar, af því að leið, húðin mín bulli núna og ég get sjálfur mér kennt. Það máliða. Já, af því ég var ekki bara þrýfa burstuna mín í óþægilega langa tíma fyrir mig. Já. Ég á bara, leiðið þrýfa burstuna að byrja að clear up. Já. Af því var, það allt annað, tip top, ég vil að tjána skilur. Já, nógulega. Skincareið og allt það. En hvað hérna, er eitthvað bursti sem er sérstaklega Þú veist, þú leggur sérstaklega áherslu að þrýfa framöver hérna. Já, bara make-bustana mína. Make-bustana sérstaklega. Make-busti og beauty blender, bara svona, ég ger það eins ofta ekki hefst upp með, sko. Já, ég þarf að fara að gera þetta. Já, bara. Maður náttúrulega þrýfa yfir eiginlega beauty blender, bara svona nokkrum viku. Já, þannig já. Þannig að það bara mun að gera með sápu. Já. Nefnilega, sko. Nefnilega. En já, húðbustana, ég þrýfa ekki augskuggabustana mína vikulega, sko. Nei, það þarf svo bara, sem ekki. Nei. Nei, maður þurft að nota augskuggabusta ekki mikið. Já. Það safnar þetta bakteríum, en þetta svona hlutur sem að mjög stu margir gleyma og bara viljandi sleppa. Mm-hmm. Og þetta mjög mikilvægt. Þetta geggjæði punktur. Mm-hmm. Þetta á ég segja svolítið sem ég lærði í vikunni. Hvað lærði? Sko, þetta búið að blow my mind. Þetta eitthvað sem að ég oft pælt í, aldrei sagt upp átt við, aldrei rætt þetta við neitt. En sá grein á netinu þetta. Og váum að fara svo, þetta svo ógeðslega stelpulegt. En ok, þetta rætti ég þetta. Okay. Allir strákar ég núna eftir What the hell? Hefur átt nærbuxur og svo upplitast þær í klofinu. Já. Veistu af hverju? Þetta gerist út af einhverju sýru stigi í, þú veist... Í klofinu? Já. Já, ég vissi það ekki. Ég svona útferð og okkar þannig að er sýra. Ég sá það á TikTok svona, hversu ég svona 5 mánuðum með eitthvað. Ég var bara, oh my god, finally some answers. Án jokes, ég sá mér bara eitthvað greinin á hérna hún. Ég held ég með þess að sendir þetta á þeim tíma sem ég fatt að það, sko. Eða því mér komst að þessu. Ég bara sá þetta svona til fyrst kefti hérna bara í þessari viku. Þá var ég bara eitthvað, það var eitthvað grein af hún.ris og hérna var að posta þessu og ég var bara, oh my god, þvist. Þetta er eitthvað sem hefur gerst fyrir mann og mann hefur pælt í af hverju, mann hefur aldrei spurt neitt með það. Nei, þú er ekki að spurja mér svona, what the fuck? Taka áneinu með eitthvað. Ég held alltaf svona, þú veist, ef ég hefði átt að gíska, þá ég haldi þetta kæmi, þú veist, eitthvað út af því maður bara, þú veist, hvernig tekist blæðingum með eitthvað. Já, ég hef alltaf haldið það að það komi í nærbuxnar, skilur maður á mjög undibúin ymmit, ég held að þetta var svona þóttaefni að þrýf ekstra vel þarna að þrýf til nú þetta var eitthvað svona, já maður... þetta er geðstegt þetta var fun fact dagsins en líka svona fun fact svona, ugun í þetta maður á að skipta bara að kaupa nýja nærbuxur bara á eitthvað fáralega stuðum tíma já, maður á að skipta öll út bara á, þú veist, 6 mánuðafresti eitthvað, 30 mánuðafresti í alvöru Út af hverju? Bara sanitary held ég, bara Það sem ég sem að læra á internetinu, sko Já. Shit Maður alltaf að læra eitthvað nýtt, sko Þótt maður sé orðin 25 ára Já Shit Hvernig líður að vera 25? Bara allega, sko Nei, ekki? Jú, jú Bara fínt Já, ég lifið af Þú lifir þetta af Þessi dagur kom og fór Hérna En áðurum fyrir mig í þetta topic Það ætlum við náttúrulega að minna á besta bræðarefur landsins. Tebosreifurinn. Tebosreifurinn. Halló. Nei, ákveða gaman að fá myndir líka frá þetta. Þetta grínast, þetta uppáhalds myndir mínar sem ég fæ í lífinu. Það ekki bara fá bara svona persónulega til okkar og inn teboðið og bara þegar fólk sendir bara, hæ, ég var að smakka hann, það var geða eitthvað gott. Bara, já. Bara skilabóð, skilur, það mjög skemmtilegt. Og marga vinkun okkur eru búin að vera að fara að fá sér Hérna, eru búin að bara, stelpur þetta geggjast, eitthvað, geggjast skemmtilegt. I love it. We love it, en þetta er alltaf. Já, bara allir sem hafa ekki smakkaðan farið í Ísbú huppu núna og fá okkur teipasirraun. Það, fyrst. Við mælum með. Við mælum 100% með, þannig hafum við ekki gert hann, maður. Nei, bara yfir með ís, sko. En ástar, þú veist, það er hérna leyni innihaldana og það er ástin sem við settum í hann. Veit ekki, þú veist, þeir sem eru að fylgja ykkur Instagram sá og kannski hérna, rílið okkar það sem við erum að setja í sinn saman, kannski tók ekki sem er eftir í, en ef við horfum að sérðu við erum að setja bara okkar inn alls átti.
It's our river. It's our river. Our river. Our fox. Já. The T-fox. The T-fox. En já, þið getur tjekkað á rílinu, þið getur farið í ísbúna. Og já, endilega haldið áfram að senda okkur að því það ógæslega gaman sér. Já, það ógæslega skemmtilegt. Og gefa okkur hérna einhvern. Það nokkri búin að gera ekki allir. Nei, er eins og fólk eru ekki að þú þóra því að... Já, hei, við bara fílum hrumskilni. En þú veist það með að við skilum þess að við fá þá er þetta 8-10-10, ég sé það bara. Já, ég sé það. Já. Ég trúi ekki neinar. Líka við eitthvað myndi senda eitthvað annað og væri bara, nei, Herðu, you're wrong. Block. Nei, Block. Nei, við blokkum ykkur ekki að senda okkur eitthvað. Nei, við þetta ekki. Oh. We are nice. We are very, very nice. Oh. En, okay, ég núna... Byrjaði að vera með royal ilminn frá lega spa. Herðu, ég fann það. Sýnir það? Já. Það svo góð mm-hmm. og að ég elska hana. Mm-hmm. Ég var líka bara svona, þú veist, hún var svo labbaðið en ég bara, önnulegt. Já. Önnulegt. Ég byrta að vera mála alltaf með kasmír, en mm-hmm. núna ákvað ég að prufa royal Já. Og byrta fækst ég að refill af kasmír. Ég gerði það. En vá, ég bara, I love it, sko. Já. Mér langar 100% eitthvað um hana vera með Royal sko mm-hmm. en það var eitthvað hérna, að því við tölum líka um við erum búin að tala um í svona síðust þáttum að hvað þú veist, óslega mikilvægt að skipta lyktirinn á milli, þess að pröfa frá Sweet Amber í Lemongrass mm-hmm. og allt þetta, við erum mögulega að tala um lögaspa, og mér langar óslega að pröfa að skipta yfir Royal en ég þorði ekki núna út af eitthvað að þú veist þetta ekki er steikt, en ég þorði ekki núna því að ég held að barni þekki lyktirinn á manni Já get, bara 100% Andjóks og ég þú ekki skipta síðustu metrunum Nei, en líka þú að nota sama þegar hún kemur Já að Því að hversu mikið eitthvað ein ílóslit bara mömmu ílóslit Já, líka það Vist, bara Chanel ílóni bara mamma skilur Já, mér Já, einmitt sem bara mér fyndi Einmitt Og þetta Kasmír verður hennar Hennar já, mömmulikt Það svona þorði ekki Ég var svona, ég, nei, nei þorði ekki Ekki strax, ég gera það einhvern tímann Já, já En ég þorði ekki strax, en, hérna, en hún heppin allast upp með góða lyktmaður. Já, þá var hún bara, það var frænkulyktin, sönni frænkulyktin, rauðalyktin. Hún verður líka að geta greint okkur í sundur. Já, hún verður að geta bara að halda ég sem mamma. Já, hún alltaf bara mamma, þú bara, nei. Nei, bara frænka. Ný. En já, þannig að auðvitað geggjulegt samt. Mm-hmm. Ógsöfulegt. Ég bara elska hana. Ég finna hana svo núna á mér, ég svona. Já. Ég held upp að þegja. Já, en fyndið samt, veist, eins og þegar við vorum alltaf, veist, þegar við erum alltaf að hittast. Mm-hmm. Ég var aldrei fundið kasmír líkt af þér. Nei, ég finn aldrei kasmír af þér aldrei. En steikt, að ég veit um báða með nóg af. Jú, ég enda fann hann daginn, af því að ég búin að vera að nota Royal undanfarið. Þá fann ég hann að þér, ég bara, þetta minnum við að tepa þig. Það, en gaf. Svona það tímabili sem við vorum að byrja, svona, já, já. En þú veist að því að núna fann ég bara svona aðra ylvaslið, mm-hmm. þú veist, ég hef aldrei að vera eitthvað svona, hvað er ylvaslið, eða þú veist? Svo finnur hann ekki á mér eftir. Á morgunu eitthvað, já. Þú eru búin að venjast henni. 100%. En. Herri, topic dagsins. Úff. Ég, sko, fyrir það sem voru að horfa á YouTube, þá mætti ég Brittany ból. Ángrís, ég bara, ég hefði farið og kiff mér Brittany ból ef að... Nei, þú veist, ég átti þetta bara til. Ég veit það. Ég var ekki eitthvað kaupið það, þú veist, ég var líka bara í morgun því ég var bara, því fór í hann, ég var bara, please passaðu. Og þetta svona Brittany, hérna, ef ég stendu upp þá er hún svona einhvern veginn að krjúpa á hnjánum. Nú krjúpa hún á bumbunni. Og nú er ég bara eins og sé sitandi á bumbunni. Í hverju ertu? Ertu búin að vera í þessu allan dag í vinninni? Já. I love that. Og kunni að bara eitthvað, í morgun ég bara eitthvað, við erum að fara að tala Brittany Spears saman bara. Ok. ég spyr ekki fleiri spurninga. Æ, fílast. En free Brittany, framing Brittany. Ó já. Sko, eins og við tölum í þarna vondi fóreldraþættinum, þá vorum við svolítið svona hesitating að horfa á þetta. Út af heimild, við erum svo að vísa í, það svo að heimildamind sem heitir Framing Brittany sem kom út 5. februar og það var bara gefið út af New York Times og þetta bara svona heimildar ég held að það sé svona partur af heimildaseríu sem þau eru að gera og þau taka mál fyrir og í þessu var það Brittany Spears og hérna við vorum talum í fóreldraþættinum bara eitthvað, við værum pínu hesitata því að okkur líður bara eins og við þekkjum hana Þetta ekki fyrir að segja mér neitt nýtt og eitthvað svona. Við vorum alveg bara, hvað ég að fara að læra á þessu, þú veist, ég veitum allt. En ég læra helling, sko. Eða? Já. Ok. Þessi, ég vissi alveg allt. Svona, já. Ís. En það var alveg mikið sem var alveg áhugavert já. Að komast að. Já. Fannst mér.
100% og líka bara fá svona recap af lífinu hennar einhvernig. Það var líka bara það sko Já, við vorum svo ungar þegar allt þetta var að gerast Þetta fór alltaf stað sko Þannig að þú veist Já, einhvernig er líka bara tímabilið setni, þú veist, hún kemur the comeback tímabilið hennar Ég man ekki eftir því eins og ég sé að þarna skilur Einmitt að Því að þarna erum við bara hvað, í sjöunda bekk eða eitthvað skilur að sjötta bekk Og þá maður bara, hún komin aftur, skilur, maður skilur ekki. Nei, maður fattar ekki. Það í alvörinu í gangi. Einmitt, nákvæmlega. Jú, ég erst, eins og þú sem segir líka við mig, hann bara eitthvað, þú hefur horft á, varst ekki að horfa á eitthvað vlogga eða eitthvað James Charles var búin að horfa á þetta. Og hérna, og hann hefði verið að segja bara eitthvað svona, ég ekki mun að sjá þetta, ég bara, Nei. Sem þú sagðir að hann hefði verið bara, oh my god, þessi mynd og eitthvað. Og ég skil það svo vel að því að, hvað, þú veist, hvað ári James Charles fættur? 99, þú veist, hann er alveg tölvart yngri en við. Já, en ég hafði samt bara að segja sama ég, sko. Já, en þú veist, þetta var samt okkar átrúnaðgóð. Þú veist, ég held að 99 sé svona aðeins of... Aðeins ung. Aðeins ung, skilur við. Þannig að þú veist, fyrir okkur er þetta ekki 100% nýjar upplýsingar að því að þú veist, þetta var sérstaklega fyrir mig að því þá bara. Algjörlega. Þá var þetta bara, þú veist, algjör svona okkar stjarna. Ég veit ekki. Já, það var það, sko. En þú veist, ég persónulega skildi ekki hvað hann var að fara gegnum varandi klæðaburðin hennar og allt þetta nei. Aldrei 100% ekki svo við erum líka ekki í Bandaríkjunum við sjáum ekki þetta umtal við sjáum bara hérna á Íslandi bara þá erum við bara ómega oh Britney skilur við erum ekki bara eitthvað þvist, að vera að slutshame hana og allt þetta skilur við og tengingarnar sem þessi þvist, sem þessi hérna, heimildamynd gerði við önnur mál sem voru gangið sama tíma mjög að það geggjað en áður en við bara hendum okkur í þetta þá fannst og spyrja bara hver er að sé þetta og hver er ekki því þá getur svolítið ákveðið hvort þessum að fara basically recap þetta Já. Eða þú veist, eða bara tala um þetta eins og allir hafa að sé Já. Þetta Ég held að ekki margir hafa að sé þetta núna að því að það alveg erfitt að fá þetta á Íslandi þetta eiginlega Hulu Já. Það erfitt að finna góða link Má ég sjá, ok Við spurðum, hefur þú séð Framing Britney bara myndina Það eru svona alveg 100 manns sem hafa séð hana Já, hvað er mörgin prósent og svont? Sko, prósentan er 72% nei, Já. Þú veist, það er alveg stærri hluti, en það er samt margir sem að hafa séð þetta en hérna, en ég held að stærsta leiti sé akkur þetta, þetta sé ekki á Netflix sko. Já, og þú veist, ég átti að erum að finna Já. Hvernig átti að horfa á það sko. En eitt bara tipp fyrir alla þá sem að hérna, vilja finna linkin eða eitthvað þannig alltaf þeim langar að horfa á eitthvað sem er á Hulu eða ég finn ekki þá finnst mér ógsta sniðið að þú veist Google eins og ég þetta skipt myndi ég googla Framing Britney documentary What's Online og svo bæti ég við Reddit. Þá færði Reddit þráð þar sem fullt af fólki búin að senda fullt af mismunandi linkum. Já, ok. Svo testa ég bara alla. Ok. Góð leitlega að fá vírus. Já, líka það. En þú veist, að skrifa Reddit hjálpar af því það er svona bara svona pínu, svona, kannski svo blanda eitthvað, þú veist, það er svona þræðir. Hjálpi þræðir sem svo hjálpa og eitthvað. Já. Ekki? Já, ok, já, hann er sniðut hérna Ég læti því bara að finna fyrir mig já. Bitta, sendu mig link Já, bara, ég er að fara að horfa þetta svinna og ég senda link þú bara, já, já, ok Nei, ég hef ekki getað það einsko Jú, þú er alveg getað En sko, ok Ég hélt fyrst þegar ég frétti að Framing Britney var komin út Ég hélt að þetta væri miklu meira Já, já Ég hélt að þetta væri sería Ég get 6-7 þættir eitthvað Það var stutt, sko Þetta er 1.5 tími, þannig ef þú hefur geggjan áhuga á Framing Britney eða þú veist bara Britney, pásaði bara þannig þátt núna, fór að horfa þetta einn hálfan kotsa aftur, sko, að því að þú veist þetta leið líka, já. Svona Já, bara er þetta búið? Já, bara I need more Einmitt Ég skrifaði hérna, veist, ég tók bara svona punkt á minn, ég var að horfa glosa, Ég var líka glósa við hann Ég skrifaði, þú veist bara svona í byrjun þá hérna þá segi ég hérna, ég veist, lærðum ekkert nýtt En þegar maður sér þetta allt svona sett saman, þá breytir þetta aðeins hvernig maður hugsar mynda. Það er sem þetta alveg fullt af fólki sem vita ekkert Nei, mynda. Ég veit það, 100% sko. Þannig að ég bara, það fyrsta sem ég geti sagt er að hún er með þetta conservatorship Já. Og er búin að vera með það í 12 ár. Já. Það sem pappina ræður yfir bara basically öllu sem hún gerir. Sjálfræði. Hún er bara ekki með sjálfræði, hún ræður ekki fjárhagnum, hún ræður ekki hvað sjó hún mætir á, hvað gigg hún tekur þátt í. Hún ræður ekki yfir börnunum sínum. Hún ræður yngu. Nei. Og það er ekki allir sem vita þetta. Nei, það eru ekki allir sem vita þetta. Það er margir sem eru bara að skilja ekki, það er kannski þessi yngur kynsla sem skilja ekki alveg hvað er í gangi með Framing Britney reyfinguna og allt þetta. Nókulega. Þá er það bara það
hún að hefist alveg svo að þú farið lögraður þá hann átunara. Mm-hmm. Þá ræður hvað þú gerir, ákvörðun sem þú tekur, hvað eigið fjármálunni þínum í. Mm-hmm. Þú getur basically hugsað það þannig bara til að setja upp as bara blendli og hægt Hún bara basically ekki með lögraði. Það bara svona hafi ekki orðið átunara. Hún bara, já, eins og sé bara basically. En samt meira í rauninni. Miklu meira. Hún ekki að taka ákvarðanir neitt í rauninni sjálf. Og þetta skiptist í rauninni, sko, lögræði tvennskonar bæði þarna úti og hérna í Íslandi. En ég bara inn á stjórnur á Ísland og ég fann þetta bara nú rétt á hann. Mm-hmm. Að sjálfræði, sjálfræði og fjárræði. Og þú getur mist annað hvort. Já. Eða þú getur mist eins og í hennar, þú veist, eins og í Britney tilfellinu, þá að missa bæði. Mm-hmm. Sjálfræði felur í sér réttin til að ráða sjálfur persónulegum högum sínum og öðrum en fjármálum. En fjárræði felur í sér réttin til að ráða sjálfur fjármálum sínum. Já. Menn verða lögra, þar segja bæði sjálfráða og fjárráða við 18 ára aldur. Mm-hmm. Þú veist, og þessna var svo oft talað í myndinni conservator, sem svona, þú veist, forræðismæður, yfir state mm-hmm. og yfir person. Já. Það state þá fjárræði og person þá sjálfræði. Var hann ekki bæði? Hann bæði. Já, og hún vill að það sé ykkur sem state yfir henni. Já. Frekar. Mm-hmm. Hún vill ekki hafa pappa sinn yfir sér. Nei, hún myndi eflaust vilja bara hvort. Hún er samt að berjast fyrir því að ykkur annars sé það, því hún skilur að hún komist ekki út úr þessu einhvern veginn, hún bara einhvern fæst í þessu og hún reyna berjast því að fá einhvern í steitinu frekar. Já. Þannig að þú veist, ég veit það ekki, þetta er bara svo reikilegt, sko. Það er önnur manneska núna yfir steit hjá henni, en ekki pappunar. Ok, hún búið að komast í gegn? Nei, þú veist, það var gerst, fyrum bara í það eftir þegar við fyrum kannski ennst nánur í þetta, en bara þú veist, svo fólk viti að hérna, hann varð veikur pappunar 2019 og þá var tímabundið gefið forræði að þetta fjárræði yfir frá Jamie Spears pappunar yfir á Jodie Montgomery sem ég hef ekki hugmynd hver er. Nei. Og valla, ég sé við því hvort sé bara einhver útskúfaður, eða þú veist, útskúfaður bara einhver sem er svona skaffaður löffræðingur, ég veit ekki, en þetta bara svona þetta basically bara svona hann alveg sambandi við hana, skilur við. Jodie. Just hann alveg sambandi við þess að Jodie pappunar. Þetta bara svona tímabundi. Já. Þetta bara svona, þú fær bílum minn lánaðan tímabundi, þú veist. Einmitt. Ég mun svo fá hann tilbaka. Þetta er svona pínuð þannig að svona... Já. Var hann ekki komið hann tilbaka? Nei. Ok. Ekki, ég held ekki, sko. Gæti verið að, þú veist, en tímabundi fekk þessi Jodie Montgomery þetta sjálfræði, eða fjárræði, yfir Britney. En, þú veist, eins og segja, þetta er sem þetta ennþá pappunar, þannig sé. Já. Náttúrulega á bara sjálf að vera yfir sér. 100% sko. En, ok, hérna, hvað erum svo mikið að punktum, sko. Ég byrja á því að teka hvað stjörnumerkjum væri. Það því fór alltaf að pæla að vera ekki áhugaðast. Já. Nei, hún er Sagittarius, eða ekki? Hún er bómaður, já. Já, Sagittarius. Hún segir það í myndinu líka. Sagittarius, I want freedom, I love freedom. Já. Var svona, oh my god, elsku. Já. Því, hérna, hún saði einmitt en ég var ekki viss hvort þegar skila rétt. Ég var svona, ok, hún er alveg... Já, hún er bómaður, já. Mm-hmm. Bómaður, já. December, log nof, er hún ekki log nof? Okay. Annan december. Annan december, já. Já, hún ámáli. Hérna, ok, við byrjum bara á sig, þú veist. Já. Tökum við fyrir Britney Spears, hver þekkir hann ekki? Hvað upp á slæðið? I'm a slave for you. En það? Ég elska það. Oh my god. En þitt? What you see is what you get. Mm. Mm-hmm. Sessilega, sko. Já. Ég elska það. Nei, 39 ára mm-hmm. í dag, eða fyrst. Ungkona. Hún er ungkona bara. Hún er yngri en Kim, pældi ég. Það er styrdlóð. Já. Wow. Mér líður þessi eldri, af því að mér líður þessi sé bara búið að vera svo mikið að gerast svo lengi, fattar við. Já, ummitt. Mér búin að vita hver hún er bara frá hann að krakki. Áttu að segja þetta á hversu ung hún var Nei. Fræg. Hún var bara krakkaskítur. Já, bara basically, mm-hmm. sko. Hún er bara frægasta popsönguna heim 17 ára skilur Já. Það svakalegt það rosalegt sko En hérna já, þetta svo satt bara Britney Spears söngunum við þekkjum hann öll Þetta ekki en allt bara allt saman Crossroads bíómyndin, besta bíómyndi heimi geggjuð svo var hún alltaf frekar svona nýlegt sem hún var þannig að dómar í var ekki X-Factor já, eða Idol já, X-Factor held ég já X-Factor og hérna
En við þekkjum hann öll, við þurfum ekki svona þykjast Ekki þekkjana Ekki þekkjana, það þekkjana allir, Jó. Þetta Britney Það bara ein Britney, sko Það bara ein Britney Ok, þetta bara, þú veist Það við, basically ef fyrir mig verið frim Britney, þetta bara sett upp þannig við bara kynnumst þannig og það tekið fullt af viðtölum við fólki í, hérna, í þessari heimildarmynd og þar meðal konu sem heitir Felicia Já Hún var gett áhugaverð. Já, hún var fyrirandi aðstöðakonan hennar. Mm-hmm. Samt var hún raunni vinkonan hennar. Já. En það var bara eitthvað svona... Þið ákveðu bara að gera hann að aðstöðakonan. Hún var basically bara vinkonan hennar og bara svona nánandi, nánasti svona... Já, nánandi aðstöðakonan í rauninni. Að því að þegar Britney að ná rótum sem bara fræmanneskja, þá þarf náttúrulega að ferðast hinga og þá hann góta allt. Og þá hafa fóreldrarnar ekki tíma fyrir hana. Nei. Þannig að þau þurftu að vera með, þau þurftu basically að vera með Britney í eitthvað skora fyllt með fullorðnum Já. Og þessi Felicia eldri en hún. Þannig að hún í rauninni varð bara svona her chaperone. Já, það var ekki vinkona mömmunars. Það var, jú, hún þekkti eitthvað. Já, og vinkona mömmunar og hún var að fara til New York eða eitthvað og hún, mömmunar Lynn, komst ekki með. Þannig að hún ringir hana og hún var nýbúin að missa vinnuna. Hún ekki, ok, já, ég kemst alveg, en bara þrjá mánuði. Mm-hmm. Og það var bara miklu meira en það. Já. Og þannig að já. Þannig að fyrst, en það svona, mér fannst ókslega gott að hafa ekkur mannesku inn í bíómyndri. Mm-hmm. Sem tengd af því það engin annars inn í þessu, í svona mynd. Eitt sem kom mér ógeðslega mikið vart sem ég hefði ekki í hugmyndum. Var hann ætti brúður? Ekki. Ég vissi það ekki. Það var einu sem ég vissi bara, ah, ég var bara Britney's brother, ég var bara, brother? What? Já. En þú veist, hann hefur bara ekkert fyrir í sviðsljósinu. Að því að Jamie Lynn Spears litla sestarnar er alveg frekar mikið, sko. Þannig, hún heitir bara eftir báðu fólisinu. Já. Ég er aldrei pælt í því að núna bara. Jamie Lynn Spears, já. Kett upp á spanni. En já, hún byrjar elds bara ungum aldri. Hún er að leika eitthvað en að og syngja. Í Mickey Mouse Club. Já, Mickey Mouse Club og eitthvað þannig. Svo kemur bara eitthvað smá svona tímabil sem er bara og það lítið að gerast. Og þá ákveður hún að hún vilja samt halda áfram. En pappinar er svona einu sem hann hugsa bara svona ákveður dýrt sport, skilur. Dýrt að fara með hana í áhörnapröfur og mótelpröfur og allt þetta. En mamminar fer með henni. Og, veist, og hann er einhvern veginn alltaf bara að hugsa peningalega. Vá, hvað mynd að kosta? Já. Og hvað mynd ég síðan greiða á sig? Já. Já. Er þetta góð fjárfyrsting? Já. Nú. Já. Alltaf peningar. Alltaf peningar. Wonderful day. Svo mikið sæn þarna. Bara strax. Þú átt bara eitt hæfilegra ríkasta barn í heimi og þú ert eitthvað, þetta það sem þú ert að pæla. Já. En hérna, já, fórlegt. En að það var mitt, þú veist, þetta kemur fram frá, það kemur við til að við konu sem svona barna umbósmaður og hún segir einmitt þetta, hún bara, hún er, ég ætla ekki að segja mikið Jamie Spears en ég get sagt þetta var það eina sem hann pældi. Já, hann sagði hann að Já, dóttir mín verður það fræg og rík, nei verður það rík Já. Að hún getur keitt handa með bát. Já. Það eina sem hún hafði að segja hann að mann. Já. Bara hann That's sagði That's all þetta. I say, já. Það segir brutal, alveg sko. Fokki mikið, sko. Já. En var að koma líka ógæslega óvart að sjá, þannig að þegar maður fekk svona recap af þegar hún var yngri, að hún var bara að spila Upside Down Again í bara einhverjum mollum. Ég veit að. Og það var engin að hlusta til að byrja með, og svo var hann alltaf frægur og frægur í mollum. Já. Þessi lög. Já. Já, bara ok, ég skilu að það hefði verið eitthvað svona lög sem hún hefði verið að byrja með. Einmitt, ég vissi ekki að úps að ég hefði verið bara lag sem hún byrjaði með. Nei, ekki heldur. Ég held að það væri bara eitt að bara sem kom já, aðeins. Já, aðeins setna. Já. En vá. Spurla, sko. Það var rugl, sko. En líka það sem að, og svo einmitt þannig, þú veist, hún er að nýja, það kemur hann smá pása og hún er eitthvað svona að reyna að geta mikið. Kem síðan inn hjá okkur svona plötusamning eða þú veist svona tónlistafyrirtæki og byrjar þá einmitt að performa í svona mólum og þannig þannig að hún bara springur, það er bara einn daginn Já. Það er bara búm Fyrst eru bara svona nokkrir og ok, eitthvað labba fram hjá og svo byrjar fólk bara eldana bara Já. Í móli og bara allt Já. Crazy það bara gerist eitthvað, það, veist, og hérna ég held bara basically að útvarp eða þú veist að lægið komist í útvarp og það bara sprakk Já. Og hérna og það sem að gera hana svona fræga er að saklaus stelpa, þetta bara svona America's Sweetheart Slash er, Girl Next Door eins og þeir lístinni í myndi já. En hún er svona sexy en samt sweet Já, svona. En þetta byrja bara svona America's Sweetheart skilur svo einmitt ferð út í allt hitt en ég held að hún varð bara svo ógislega relatable, hún kom bara frá litlum bæ hún bara stelpa sem fór í sunnudagskirkju með fóreldri sínum og einhvern veginn, þú veist varð bara svona
já, varð bara það sem alla stelpur vildu vera. Já, bara svona, já. Já. Kemur úr einhverjum tiny little by Louisiana. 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 En já. Það er alveg fórlega, sko. Má sjá, hvernig fyrir komin hérna. Ok, og svo hérna, svo fylgistu bara með henni, verða frægur og frægri. Og þetta er, þú veist, þannig bandaríkin, þau eru svo upptekin af sakleysunennar en á sama tíma sexapílunennar. Já. Og það kemur svolítið bara svona eins og Hit Me Baby One More Time, þegar hún í skólabúningnum. Já. Fyrst, þetta er svona, eða svona startið. Já, einmitt. Og hérna, og verður einmitt svona Girl Next Door slash hérna, eitthvað svona America's Sweetheart. Og mér varst ógislega áhugavert take sem ég hefði aldrei pælt í. Það 98, þegar það Bill Clinton dramað. Já. Og það var sérst, Bill Clinton var, hann var fórseti á þessum tíma, ekki? Jú, það ekki. Held það. Og hann heldur fram hjá konunni sinni með þessari Monica. Já. Monica Lewinsky eða eitthvað. Og ég man ekki alveg, ég hef eitthvað mann reynt að kynna mér þetta mál. Hvernig Monica kemur fram og eitthvað. Og eins og þau segir heimildumenni, segir þetta í fyrsta skipti sem við fyrum að ræða kynlíf á þennan hátt í bandaríkjunum í fjölmiðlum. En mér minnir að sagan hjá Monica hafi verið þannig, þú veist, hún kemur fram og hérna, og fyrst, hún með brundblett á sér. Ó, já. What? Já. Og það er, hérna, hún er að sýna hann, það er sönnunagagn hennar. Ok. En þú getur ímyndaðir, þú veist, ef að þau eru búin að vera að geta tabú á kynlíf og svo byrjaði að ræða þetta og þetta er fórsetinn og hann að halda fram hjá þannig og með svona grafísku hvað getum við sagt, eða þú fattum kominna þú veist það svona frekar grafíst að hún sé bara, já, það er brundblettur hérna. Þannig að veist, þetta breytti svona hvernig fólk var að tala kynlíf og þarna bara kom ógeðslega mikið slött sem bara sjúklega mikið og þá var, þú veist fjölmiðlar með svo ógeðslega mikið áhuga á kynlífi og þú veist það er svo að tók eitthvað törn í hvað mátti og hvað mátti ekki að hana það er svona, já, byrja að tala allt einhvern veginn að því að, þú veist, eins og hún kannski gerði hún það, þau opna fyrir með því að vera bara svona, henn er þessi blettur eða eitthvað já. Ég veit ekki en það var bara svo mikið skandallega eitthvað því voru allir að tala þetta affair bara opinberlega og Monica, þú veist, þá lítið á hana sem eitthvað svona slött og Britney sem svona pínu saklisi þannig voru með tvær konur þetta bara framan á öllum fjölmiðlum alltaf, skiljum svo bara leið ekki langt til að búa að breyta fólk að byrja að tala öðru sér Britney líka en þessi svo þannig að Broti og Jay Leno og hann eitthvað svona þetta er stelpa sem maður vill ekki fara heim til foreldrana skiljum það er svona umræðum að pína breytast það sé það til ein típa af konu sem hún vilt sína foreldrinum og ein típa af konu sem hún vilt ekki sína foreldrinum það er bara komið með eitthvað shame á konuna ég alveg bara, ég get það ekki nei, og þú veist og þarna því að þegar þetta gerist 98 þetta er bara þú veist hápundur ferlinn hjá Britney að þá er þetta svona, ok, hún er geðvægt saklaus og þessi er geðvægt mikið svona svo þegar Britney byrja að breyta sér, þá verður það svo erfitt fyrir... Nei, hún breyti sér aldrei. Nei, byrjaði bara, þú veist, að ekki breyta sér, bara svona velja öðru í sér fatna og gera aðra hluti. Hún er alltaf verið sann, mjög sexy bara frá að byrja, alltaf verið í magabólum og eitthvað þannig. 100%. Ég held að fólk byrja að bara pæla meira í því. Já, eða það, einmitt, einmitt. Og þú veist, hinn var ekkit að, þessi Monica var ekkit að klæða þessi á neitt fært yfir að Britney líka og er einu bara konur já. Í þessum bransaskiru eða bara í höfuð bara geðu grilla það var svona leift sér að gera allt svona eftir þetta já. Allt Vistu, ég hef aldrei pælt í að þessi tvei mál myndi tengjast Vistu, þó svo þau tengist ekki en þetta sýniði bara hvernig þetta breytti umræðinu um kvenmenn já. Bara styrla og svo er alltaf líka það að bara beint úr þessu þá fer hún og fer í samband með Justin Timberlake og veist, þetta var bara Selena Gomez Bíber að þess tíma, sko. Hver er þess tíma í dag? Sjón Mendes og hann Nei, ég gef þeim það ekki einu sinni. Ég veit ekki, ég nefnst svona iconic couple í dag. Er bara Hailey og Bíber. Já, Hailey og Bíber, já. Bíber hann aftur. En já, Justin og Britney. 1998 til 2002. Já, bara, þú veist, so much to say.
það var hrikalegt sko. Það var hrikalegt, en það næstu með úr sem tvær skærustu popstjörnur heims bara þetta lukkar á blaði bara sem geggja par bara allir vita, vilja bara vita allt þau bara tell me more sko. Og þú ert líka með tvær manneskjur sem taldnar vera bara America's sweetheart það var mjög vel ég snippulega mjög vel liðin Já. Það var aldrei neitt eitthvað svona hann shady eða eitthvað svona eins og stundum rapparar stimplar með eitthvað ákveðum stimpli hann var bara America's sweetheart Já. Hann bara gat ekki gert neitt sem að eitthvað neginn fólki fannst rátt og svo eru þau náttúrulega bara saman og að sjá við brotin og við tölunum við hana bara snart þetta hrein mei, bara hver spyr ógeð, svona ógeð af hverju yfir að spyrja greiði stelpan og hún bara já, ég bara að býja til rétt að manninum að því hún með trú, hún kemur með trú svona félagi, samfélagi og hún bara býða eftir rétta manninum skilur já. Og þess bara kemur engum við hvort hún sé það ekki hún sofa ekki mitt en, og... en það var náttúrulega skandalin sá að þau hætti það saman þau hætti saman 22, og hann lætur lítið út eins og hann, hún hefur haldið fram hér sér já. Sem að tekur þá þessa hreinu meyjar ímynd saglisur ímynd, já af Britney ímynd og svona við talum við hann Já, svo gefur hann út, sko, þú veist, að þau hætti saman 2002 og hérna, og nákvæmlega þetta, skilur við, þannig er þetta með tvö meirka svítat og hann gefur sín, ég held að sé ekki reknast viku eða tveim dögum setna kemur kræmja reyfir út. Hjálp, sko. Og við erum talað, þú veist, hann er ekki bara þann sé að vísa í þetta í textanum að hann hafi haldið fram hjá, hann ræður inn leikonu. Sem lítið bara ótrúlega. Lík henni, já. Þú veist, í myndbandið sem er að reffa Þeirra samband, nei, já. Og hann að halda framhjá. Já. Þannig að þú ert þarna, hann viljandi þarna skemma ímynd af ungri stelpu og bandaríkin var bara reyðið út í hana, sko. Já. Það var engin eitthvað að herði hvað fyrst... Hvað ætli alveg sæðan sé að baku við þetta, skilur, var engin að pæla í hvað nei. Hann gerði. Og svo er viðtali, já, hvernig var eftir það var svona útarsviðtali sem að spila við hann. Það bara, did you fuck Britney? Og hann bara, ógeðslegt, bara ógeðslegt I cannot ógeðslegt, en þú veist að hann búin að beðast afsökunar já, Núna. Já, mér minnur já, bara ráma í það hann var að beðast afsökunar bara, hérna, þetta kom út myndi kom út 5. februar og bara nú nýlega já, hann gaf út núna afsökunarbeðinni 12. februar á Instagram, bara postaði bara texta oh my god, ég ekki maður að segja það Nei, hérna, ég ekki maður að þýða hann að fyrst Já. Við þýðum hann as we go en hann segir bara hérna ég sé skilabóð, tök, komment og bara áhyggjur sem að ég vil svara bara I am deeply sorry for the times in my life where my actions contributed to the problem þannig er hann alltaf bara að vísa í fóking kallarembu skilur og bara feðraveldið Já. Hann segir where I spoke out of turn or did not speak up for what was right I understand that I fell short in these moments and many others and benefited from a system that condones misogyny and racism. I specifically want to apologize to Britney Spears and Janet Jackson for both individually because I care for and respect these women and I know I failed. Svo segir hann hérna, mér finnst líka mikilvægt að hérna að allir viti að ég reyna að gera betur og ég viti að það á að gera betur að þetta er stór já, hann segir þetta að þetta er stór umræða sem ég vil helst ekki vera partur af skilalega hann segir hérna the industry is flawed, it sets men especially white men up for success sem er satt bara 100% it's designed this way As a man in a privileged position, I have to be vocal about this. Because of my ignorance, I did not recognize it for all that it was. Og hérna ekki var að tala ennsku, get mikið reynað með því til haustum. While it was happening in my own life. Hann er basically bara að segja, hann postar þetta, þú veist bara, texta Instagram, byður Janet Jackson og Britney Spears afsökunar og segir einmitt bara þetta. Já. Já. Þú veist, bara þannig mönnum er best að lifa og allt það little too late, sko. Já, hann leta hann að lúka ógeðslega illa elsku og það bara þú veist, paparazzi og bara allir fjölmiður og allt bara
drekkti henni bara, og viðtölum við hann, þetta var svo nasty. Líka gleymum ekki að hann sko græddi þvílíkan pening hansu. Crime Your River var eitt af fyrstu singul sem hann gaf út eftir hann hætti hérna NSYNC sem bara stakur tónlistamaður og þetta eitt frægasta lagi hans. Akkur heldur það sé út af því að það kom út réttum tíma. Já, af því að hann vildi allir vita með Britney, skilur við. Nóglega. Hann bara nýta sér það. Það fokkin ógislega, sko. Það bara nasty, sko. En þetta bara hárrétt, skilur þetta bara þessi... Það bara í alveg að horfa á hana í þessum viðtölu. Hún bara grátandi og þau eru bara halda áfram að spurja og ekki slökka myndaðalinn, maður svona bara í alvörni. Hræðir þetta. Þetta manneskja. Bara, nei, please, áttu gráði. Líka við þess að vera, einmitt, úr það vísi ég viðtölu sem var hann hjá Diane Sawyer, sem er hann að konan, eldri konan hann sem hún tekur viðtölu hana. Já. Og Diane Sawyer bara eitt þekktasti, þú veist, við tala takari í heimiskilu og hérna, við tók til mér fyrsta viðtölu við Caitlyn Jenner og okkur svona. Já. Og hérna, er bara fárónlega, þú veist, þannig sér góð í sinni fæi, en ertu að djóka? Ég bara aldrei sé jafn léleg vinnubröð. Nei, gældis. Ég var bara, ha? Þú veist, pointið ekki að láta viðmælandum líka vel, eða? Já, eða bara spyrja, þú veist, líka bara, það ok, þú vilt spyrja hvað gerist með Justin Timberlake og þín? Hennar, skilur, fine. You heard Justin Timberlake. Þetta var orðað svona. Það var ógeð. Bara þú særðir hann. Þetta þér að kenna. Þannig er þetta bara svona, með hvernig ertu lið? Akkur er ég hér? Akkur er leifa þér að fá þetta við þetta? Einmitt. Svo nasty. Þetta bara orða bara, þú veist, þú varst þannig í mjög frægur sambandi. Já. Viltu segja hvað gerðist? Já, þú veist, já, nákvæmlega. En þetta var bara eitthvað, þú veist, eins og væri búið bara að meiða bara eitthvað blóm bandaríkina. Já, einmitt. Hrottalegt. Hrottalegt. Og þetta finnst mér vera pínu svona upprunin af því sem síðan gerist bara með allt saman. Og ég er ekki reyna, bara hún fer því að vera með America Sweetheart, Justin Timberlake, yfir í það að deyta backup dansaran Kevin Federline og þá fór almenningur og bara ákvað, já, það er eitthvað að. Já. Skilur við, að það er bara ekki allt í góðu því að þú veist, hvernig getur þú farið úr Justin Timberlake sem er svona heitt elskar hjá öllum yfir í að vera með eitthvað backup dansara og sem er með tattú og fólk skildir þetta ekki. Nei. Og það er sem ég segið, þú veist, við erum ekki að segja eitthvað að þessu. Þetta þegar almenningur fór bara að pína ákveða að það er ekki allt í góðu. Mitt. Kannski, veist, Kevin Federline miklu betri manneskja. Maybe. Þú veist ekki um það, þú veist. Þarna. Þó svo Justin sé eitthvað í sviðslega en hinn ekki. Rosalegt, sko. Já. Kevin og Brittany, vaka í mann eftir því maður. Ég líka maður. Fældi það á 2004 og við munum eftir. Ég mann svo ógstöðlega eftir. Já, bara, what? Who is that? Já. Og líka, þú veist, hún svo er bara svona, fór að deyta backup dansara og þarna var hún bara, hæ? Svo allir búin að gera það núna, þú veist, ég lofa með backup dansara sínum og eitthvað. Nókala. Rekta því. Nei. En hérna, já, hún sérst byrja með Kevin Federline, hvað er það? 2004 sem hún byrja saman að giftast. Sama árið ekki. Að það bara, jú, var það ekki, var það ekki stuttum tíma? Jú. Hún deyti eitthvað kortir þegar þau veist, gifta sig síðan. Já. Var það ekki, þú veist, það var, þannig var bara paparazzín bara going crazy. Já. Og það seldist bara ein mynd af henni. Ein mynd bandarækjadalara. Sko, sem er hvað? Er það 162 miljónir íslenskra króna? Nei, ég veit ekki um mynd, sko. Já. Það var mjög mikið, sko. Já, ég held að sé kringum 160 eitthvað miljónir. Þeir eru eina mynd. Og þess vegna voru allir bara eins og þá tekið viðtal við eitthvað svona paparazzi. Bara, þú veist, situr þú þarna sem paparazzi, bara, já. Ég er stoltur paparazzi. Ég er búin að gera Brittany allt þetta, skilur. Ég var bara smá áfallið að fá að sjá svona mannesku sem mannesku. Af því að paparazzi fyrir mér eru bara eitthvað ógeð, skilur. Ég er bara róbótar, skilur, og maður hugsar ekki að segja mannesku. Maður svona vill ekki trúa að sé ekki mannesku sem eru svona illræn réttast. En þegar hann var bara að segja bara, já, bara, þú veist, peningur þarna er bara... Hann sagðist bara að hafa glimt sér já. Út af því þegar þú byrjar að fá þennan pening. Hann ætlaði ekki að vera paparazzi. Nei, þá fattar ekki að stoppa, skilur, út af peningum sem þú ferð. Já, en hann tala líka hann áður en hún eignast, svona hann til tvö börn, áður en eignast börnin, þá er hann bara, áttu gott samband við Brittany og hún hafði svona gaman að því að, hérna, já. Hún var alltaf svona létt á því þegar hann var að taka myndir og þú veist, bara, já. En svo
að þegar allt drama byrjar já. Þá Við sko það ég held að þetta pínur svona Stockholm syndrom Já í sambandinu hjá Britney við paparazzi að því að hún tók þessu sem ást já. Í byrjun en þeir voru raun ógeðslegi við hana Þeir eru líka bara að græða peningum þeir eru ekki að pæla í henni eitthvað ekki neitt, þú veist, þeir eru bara I love you, you pay my bills já, þú veist, þeir eru ógeðslegi við hana og hún í byrjun bara hver helska mig, þú veist þetta bara pínur Stockholm syndrom sko, þetta bara svona já Æi. Það svo aggressið, það var líka bara verra og verra sko. Það var ógeðslegt Það var ógeðslegt En hún meitt að þú giftist Kevin Federline Haubyrja saman og giftast fljóta eftir og eitthvað svona Og svo bara mjög stutt eftir þá eignast hún fyrsta strákinn þeirra Svo held ég líði ekki árin á milli næsta bat Já, síska ári já, Og þá eignast hún strák nummer tvö Og svo ekki strax skilnað þar eða hún já. Við Kevin Já bara að þú veist hvað var tveimtum eftir á eða vika eftir á já, bara mjög stutt á milli bara hvað hún búin að poppa barnum með tvö og þá var hann bara skilnaður mm-hmm. og mér var stókslega góði punktur þegar að teki fram eitthvað svona að getur alveg verið að hún hafi verið bara í postpartum depression, já sem svona fæðingarþunglindi já og hérna og bara ekki vita hvernig hann ætti að leita sér hjálpar ég mitt, þú veist, hún líka bara það til þessum mörg vídeo á henni vera að reyna að komast eitthvað með börni sín já, það ræðilega og hún kemst ekki út að þessum paparazzium ég mitt og hún bara rætt hún bara rætt hún rætt börni sín og þú veist, myndin á henni náttúrulega með barnið undir stýri og allt þetta bara, þú veist, hvernig hún útskýri ég hef aldrei heyrt þannig hvernig hún útskýri af hverju hún var með barnið frammi, skilur, ég man bara eftir að sé þessa mynd framan á hvað eitthvað svona gossipblaðið í maður lítið og maður bara, what, hvað í gangi? Mm-hmm. En þannig hún bara, þú veist, það verið að berja á rúðurnar aftur í og barnið mitt aðleitt aftur í, ég var bara hrætt barnið mitt. Skilja hana? Skilja hana, sorry. Þú veist, þú gerir það sem þú þarst að gera. Hún bara hrætt, koma þér í... Og hvað, þú veist, þú voru því að fríka svo út, hvað allir gera, þú veist? Hún kemst ekkert. Nei, hún kemst ekki neitt, sko. Og líka, þú veist, þarna... Þegar þetta gerist, hún er búin að segja skilina við Kevin Federline og eitthvað. Já. Þá er heimurinn eins og segir, bara þú veist, það alltaf bara ógisla stórt topic og oh my god, hún komið barna með tvö og það bara paparazzin út allt og berðin bílnarnar með barna hennar og hún að loka sinn og McDonalds að reyna að fela sig frá, þú veist, frá paparazzin og þá byrjar ásökun frá heiminum sem bara, she's an unfit mother. Mm-hmm. Og ég, nú tengi við koruar að því að eins og þau skilur, jú, þú ert mamma brús en við vitum samt ekki hvernig það er en þetta eflaust get ég ímynda mér eitt af verstu ásökum sem settur á þig já, örglega þú veist, ég get hugsa mér að þetta sé eitt af verstu að þú sért ekki nógu hæf til að vera móður eitthvað eitthvað sem þú gegst með í nýju mánuði og þú fættir og þú þekkir manna best það er bara og þá erum að bara svona, þú veist hvert heldur þið myndi ídunni? Nókla. Vist, í hvað átt? En allavega, þetta kemur útskilur og hún og þetta er náttúrulega bara, það stafar bara því hvernig hún, eina ástæðan fólk hafði þessa ásakana og gat sagt þetta, er bara því hvernig hún haga sér þegar hún reyna að verja sig. Já. Eins og hún sagðir. Og þetta er náttúrulega bara, hún segir fullt fóraði og hann segir strax fullt fóraði á móti. Mm. Og skulum ekki gleyma að Kevin Federline vinnur síðan það mál og fær fullt fóraði. En þegar hún byrjaði að deyta hann eftir Justin Timberlake, þá var þetta ógislegaði. Já. En núna hann meira fitt til þess að vera einmitt. Að sjá börnin. Já. Vistu, maður bara svona, ha? Og pældi hvað þetta er líka bara mikil ringulreið fyrir hana, bara svona, wow, hey. Alveg, með ykkur standi. Já, með ykkur standi. Þið hötuðu mig fyrir að byrja með honum. Já. Nú sjáu þið bara hans í stöðunni. Fárónlegt. Svo mikið bull, sko. Fárlegt, en það er einmitt hérna. Þannig kemur, þú veist, frægasta fræga atriðið sem við vitum öll hana 2007 þegar hún rakar á sér Heisa. Hárið, já og var það ekki rétt hjá mér skilja hún er að fara heim til Kevin Federline og hún er bara beðum að fá að sjá börnin sín og hún fekk hann að þú veist hún misti hann að forræði hann fekk fullt forræði en hún var með svona heimsóknar hún mátti heimsækja já, hann var bara ekki leiðun að já, þannig að eitt kvöld er alltaf hún að fara og það er þessar paparazzir hann sem kom að staði og alltaf eldana og hún alltaf að fara til hans og hann bara hleypir henni ekki inn hann bara nei er það þá sem hún fer á rakarastofuna? Nei, hún búnaði það það var hérna
hann var áður sem hann rakaði þessu hérna höfuðið og fekk sér hérna piercing eða eitthvað tattoo eða eitthvað annað þegar hann nýbúin að raka sig. Það var svona hennar leið til að segja ég má gera sem ég vill. Skilur við, og þú veist, þarna er hún svona já, hún var reyngilega svona reyna að komast úr skugganum á að vera þessi ímynd og bara svona láta mig vera, mér langar bara að lífa mín lífi og vera bara móðið barnana mína. Þess vegna er bara rakast hausinn bara svona, ég er aldrei að fara að vera þessi Britney Spears sem þeim muni eftir. Einmitt. Og mér fannst líka ókslega tákgrænt að það er sagt að þú veist, þeir sem voru að vinna á stofinu hún segir eitthvað, ég vil að raka með hára og þeir neita að gera bara nei. Ég myndi ekki þóra ég heldur að því bara ef einhver myndi lögsækja mig. Já. En að hún segir bara, ok. Hún gera bara sjálf. Og hún er að segja, víst, nokkur sinnum að nini I don't want anybody to touch me. Já. Og mér finnst það ókslega tákrætt. Bara já. Ég sé bara, að veist, ég ræð mér bara. Elsku. Allir bara búinu að snerta hana bara alltaf bara. Einmitt. En hún fer bara hana að ræka á sér hári. Mm-hmm. Bara, já, ég myndi eins og þess útskýrt að það bara svona bara til að segja bara, þetta ekki fara að gerast aftur ég bara önnum manneskja einmitt. En einni en ég held að við höfum verið á þessum tíma því að við höfum báða rætt í þessum þætti þegar þetta kom framan á fréttamiðlaðinu á Íslandi já, ég man eftir þessu sjónvarsfréttanum sko. Já, ég man eftir þessu framan á þú veist, fréttablaðinu, já. Bara mynda henni bara hún hana með rækverðina og mamma eitthvað, og maður styrlaðist bara, maður bara hættu og, ekki eitthvað hérna og en ég fatti ekki þá hversu ókslega tákrænt það væri. Nei, ég vissi ekkert hvað er í gangi þarna sko. Nei. Ég vissi ekki allt með börnin og allt þetta skilur já. Ég vissi ekki neitt, ég vissi ekki að maður að skilja við Kevin og já. Þang skilur ég var ekkert að lesa slúðublöðin þannig, nei. En hérna en ég veit að margir og þetta er kannski eitthvað sem að ég og þú tengjum ekki við en ástand líka okkur þessi mynd hefur orðið svona ókslega stór og náð svona ókslega miklu athygli og þannig er því að ógeðslega margir og þá kannski aðeins eldra við hafa horta á þetta og finna fyrir þvílíkri sektarkend og eru þú veist og ég kom að líra illa því að ég nöyti þess einu svona að sjá þess að paparazzi myndir ég nöyti þess að sjá hann að raka sér hárið ég hlóa því hlæja hann líka illa og eitthvað skilu Ég er ekki að gera okkur ekkur englum. Nei. En ég veit bara, þú veist. Við vorum saklis lítil hjörtu skilri. Já, nei, líka bara, ég var það mikil brittni fyrir að mér fannst þetta aldrei fyndi. Mér fannst þetta aldrei gaman. Bara, ég vildi ekki tala þetta, sko. Nei, ég var bara hætti, bara að ég kefta það. Maður var bara eins og lífbrittni að longa en á YouTube skilri. Maður var bara þannig og ég tengdi bara við hann. Já. En þess að fyndi maður fyrir þannig state þó að maður viti ekkert hvað er gangi. Ekki neitt. Bara sem lítill fan bara Íslandi skilri. Já. En þess að skil ég. Það sé ókslega margir sem fá bara svona sektakend í hjarta bara, oi, þú veist, ég nöyt þess, þetta var entertainment, þetta varðan sem þetta ekki selt fyrir miljónir. Einmitt. En bara, já, við getum fara svo kottunum og vitandi við nutum þess ekki, Nei. En hérna. En já, þegar hennar paparazzi er allt annan á bensinstöðan eftir hún var hjá Kevin, það er regli á atriðið. Já, þannig að Kevin hleypur hann ekki inn Nei. Og hann er bara eitthvað svona, nei, þú veist, hún má ekki koma. Þannig að þeir eru bara tveir paparazziar eða eitthvað eldana tilbaka og hún er með ykkur vinkonu sinni stoppa bensinstöð og hann er með þetta, Britney bara, ég ætla bara að ná Britney mynd, bara þetta er alltaf góð og hún lappa bara út með reglíf og bara ræðist á fokkin bílin hann segir eitthvað samt, eitthvað touchy sko. Já, minni það okay. Og hún bara snappaði hann eins og horfði á þetta þegar þess að mynd, hún fer hann út og hún bombar hann að reglíni Vá, hún bara heppin að ég gert meira, sko. Já, þessi, ég bara brotu bílinn mínu. Já. Og svo eitthvað svona vídeo eftir að she did that. Bara svona, já, bara pínu því bara að þýði. Hvað er eitthvað býstu þeirra áreita manneskja? Já. Og henni líður obviously illa að þið sjáu að hún ekki að komast inn til að hitta bönni sín. Já. Það er obviously mjög touchy fyrir hana. Augljóslega. Láta hana í fucking friði. Einmitt. Jesus, bara the disrespect. Já, ég skrifaði bara svona, heppin að hún fucking braut ekki bílinn. Einmitt. Eða bara að reyst ég á þá. Hún er actually bara í sér að ég veit ég hvað ég gera ég að vera sem aðstæðum, sko. Nei. Ég bara vilja sjá nú ándurs og líka fyrst eins og þú er búin að monta við því að fara miljón á hvað heldur að fengi borga fyrir þessa mynd með þessa fokkin reglíf? Ég mitt. Nótis að kaupa bara 18,000 nýja bíla, sko. Einmitt. Pældi líka að þarna, já, hann segir líka eitthvað. Þarna er það bara að lasa út, skilu, bara hann fær peninga. Mm-hmm. Ég get það ekki, sko.
En þarna eftir þetta atvik þá bara verður hún að gefa upp hérna þennan battle með forræði þá missir þá fullt forræði og allir með börnunum. Já. Já. Og allir eru bara að græða á hennar vanlegan þarna. Mhm. Líka sjúkt. Og þarna kemur bara einn þúst bara kafli í lífinu hennar sem að hún örugglega bara eitthvað svona veit ekki hvernig hún á að vera og þá fer hún til að jamma með Paris Hilton og Lindsay Lohan. Þetta þurfti bara silt hún að vera í sér mynd. Hún gríns. Það var bara að stið gynast. Og svo sko, ég held að eitt frægasta headline í öllum heiminum sé headline þegar Lindsay Lohan, Paris Hilton og Britney Spears fór að djamma saman. Við minnir að það hefur verið Bimbo Night Out. Nei. Jú. Stopp. Við veist bara, já. Fárónlegt. En, við veist, hún bara búin að missa forræði og bara, þú veist, eitthvað svona... Já. Búin að skilja og... En það var í október 2007. Já. Svo í byrjun janúar 2008 þá tvisvar sinnum bara flutt hana á spítala gegn hennar vilja. Mm-hmm. Á, í rauninni geðdeild, já. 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 Það bara kemur, og... þú veist bara, þetta bara allt life og hún bara sitjandi í kerrunni, skilur, og það verið að taka hann út í bíl og bara endals paparazzíum, skilur. Mm-hmm. Við þetta. Og þarna sækir Jamie pappinar Forræði. Já. Yes, já. Conservancy. Sviftana sjálfræði. Já. Já. Ef fyrir beinþýðingin á Google Translate, við það ekki góður hennar miðill, en það varð veisla. Já. Það hljómar rosalega illa, sko. Já. Hljómar svo fangi, sko. Hljómar svo í einangrun. Já. Mm-hmm. En já, þú veist, vissulega var hún búin að vera sína hegðun, þarna rétt fyrir þetta, sem að kannski gat... láta lítið út þannig að hún væri ekki alveg með fúlu fem til að taka sína ein ákvarðanir og veistu, hún fór að deyta hann að gæja hún fór að deyta gæja sem Leffi hann ekki Leffi já. Sem fekk nálgurinn bara veist, hann var alveg að fá fullt af peningu frá henni og hann var alveg veist, að nýta sér fjármálin hennar og ég veit ekki hvort að þetta sé út að geðrænum vandamál hefur breytni eða hvort hún hafi bara verið að djamma eða hvort hann hafi bara verið slétt fokkin drullu sama. Kannski langa bara gefa hann pening. Ég segi það, þú veist, kannski var hann bara þannig. Þannig að þú veist, auðvitað er þetta benda á alls konar hluti sem hann gerði sem hann kannski bein, þú veist, lítur út fyrir að eitthvað svona, það alveg hægt. Veist, það ekki að taka það af henni, en margir lenda í þannig tímabili í lífi sínu en það bara ekki broadcasta fyrir allan heiminn einmitt, nákvæmlega ég veit ekki og hérna en hún vildi ekki hafa hann pappa sinn sem forræðum sem hann sinn skilur nei. Að því hann ræði bara lifunum bara læknis öllu peningum, bara allt og hún er þarna strax nei, ég vil ekki að pappa minn gera þetta og hún hefur samband við eitthvað mann annað sem að lögfræðing, já, bara lögfræðing til þess að passa upp á að pappinar að verða ekki hann verða ekki með forræði, pælti þarna er þetta með manneski sem veit alveg hvað er að gerast já, já hún skilur hvað er að gerast já það ætti bara að segja nóg að hún þurfi ekki þetta forræði en kannski það eru eitthvað aðeins til hjálpa sem fjármála sín eða eitthvað, maður veit ekki en, að ég veit ekki, þetta bara 100% og líka þú veist ef við förum aftur í með eins og með að svifta fólk sjálfur á þannig það alveg algengt og þú veist og þau taka mikið dæmi í bíómyndinni að þessi algengt fyrir eldra fólk já. Þegar það kannski, þú veist, ég veit ekki að berist þau Alzheimer að þannig og getur að glimta alls konar hlutum og þannig að það er oft gert fyrir aldra hérna Íslandi held ég að þessi aðlega gert fyrir fólk sem lokaðin á geðdeild af alvarlegum ástæðum Núkla. En þá það alltaf tímabundið. Já. Þetta ekki bara ongoing for life. Nei, ég myndi að maður googlar þetta, þá á þetta að vera bara eitt ár. Maxi, sko. Já. Mm-hmm. Þú veist, og það bara svona, já, þetta ekki lengur en eitt ár, já. Þetta geti alveg verið miklu styttra. Mm-hmm. En hún fekk bara permanently. Bara ongoing, já. Bara já. Hvað er því? Fálegt. Hvað er það sem lætur þess samþykja þetta? Og líka, ok, þarna, sko, hvað ári þetta? Hann komið 2008. Hann hérna, þetta 2008 sem hann sækir það. Það staðfest í óktóber 2008. Já, ok, hann komið með þarna forræðinu 2008. Svo finnst mér segja allt sem segja þarf hvað gerist þarna eftir á. Mm-hmm. En við erum að tala hún kemur með eitt svakalegasta comeback. Hún gefur út nýja plötu. Mm-hmm. En líka, bara áður fyrir mig það, hérna, það er sagt að
þetta var alveg Batman Battle að hann fái þetta, skilur, hún vildi þetta ekki náttúrulega, en ástæðan okkur hún samþykir það loksins er að því hún ekki búin að sjá börni sín og henni langar að sjá börni sín og leiðu þetta samþykt, þá færi hún að heimsækja börni sín, þannig hún bara að gera bara það sem að bara móður myndi gera skilur til að sjá börni sín. Þetta ekki ekki að punktur, eða bara 100% hún segir nógla, þetta bara henni var pínu ráðlagt bara þú verður að gera þetta, annars sér ekki börni aftur skilur. Og hvað gerir þarna? Já. Þú bara skrifir undir þetta. Já. En hérna En já, 2009 En hún heldur ekkit líka þetta sé að fara að vera svona fór læfur Ég heldur hún átti ekki að því að ég heldur hún bara ok, rétt að kerfið þannig Þetta bara ég endur skoðað leið og ég byrja að bæta mig, leið og ég gera það sem þau segja, þá kannski fæ ég sjálfrað yfir mér, leið og ég búin að plýsa alla í kringum mig. 100%, ég segi bara já, já. Ég fæ að sjá börnum mín og bara... Tekna okkur gigg sem að þau vilja ég geri. Einmitt, en þannig, já, og svo einmitt bara 2009, 2010, all árun eftir á, segir allt sem segja þarf, hún gefur út bara geggjað plötu, hún með geggjað kom... Hún kemur bara strax og byrjar að vinna. Já, bara strax, hún er, lítur bara vel út og bara það bara þáttaröð gerð það sem pappi sest í pappinar og, og það bara, þú veist... Hún er að leikið How Much Your Mother, já. Gefur út Circus, Give Me More, allt þetta. Og síðan Las Vegas Residency, skilur, sem er bara stærsta gig sem að tónlistamaður getur fengið. En þarna, ef hún er so fit to work, hvernig er hún þó ekki... fit til þess að sjá allt annað í kringu sig þetta bara eins og fucking brúða það bara eitthvað og hún skilar að sér öllu, hún nær öllum topplistum, hún nær að selja út öll fucking gig hún bara 100% með lífið sitt á hreinu en þeim finnst hún samt ekki nóg mikið með á hreinu þess að geta ráðu sér sjálf hún tók all... sér til hana þarna ætti hún vera strax bara komið með sér eigið sjálfræði eftir þetta einmitt Það bara, og þú veist, að því að hún stóð undir þessu öllu, þetta er ekkit smá mikið. Þetta var líka þessu túr hann í Las Vegas var bara eitthvað annað mikill gróði. Já, þetta var... Og það var það... rosalega mikill peningar, þannig að þarna er engin í kringum þig eitthvað, þarna fyrir þig. Nei, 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 nei. Það er mjög erum að treysta fólki þarna. Og líka þarna bætir hann inn í klásusinn, hann... Fyrst, hann fær 1,5% af gróðanum sem við erum að tala sem er sko miljardar já, það rosalega mikið sko. Það eru miljardar og hann fær nú, þess, hann fær nú þegar allan peningin hennar já, borga fyrir líka að vera þetta veist, fyrir hana hann stjórnar peningum hennar þannig að hún langar í bát eins og hann talaði það getur hann að keift sér sjálfur en þannig er 1,5% líka bara að fara beint til hans bara gróði, að hafa bara hreinum gróða já, sem eins og sé eru miljardar þegar við Las Vegas Legt. Eitt sem ég skrifaði líka niður sem ég fannst fucking sick er að það er sýnt atriði úr Family Feud þættinum Family Feud er atna, fyrir það sem, veist, við ekki þetta er atna, koma fjölskyldur að keppa og þetta er svona spilakvöld eða þannig, þetta er bara sjónvastáttur, þetta heitir Family Feud og það er svona, þú veist, ok hvað gerir í kirkju? Svo þetta segja fullt að hluti hvað þú gerir í kirkju Já. Og það var atriði sem var hvað hérna Hvað hefur Britney Spears mist þetta árið? Hvað hefur Britney Spears mist árið? Her marriage, her hair, her mind Þetta var ógeðslegt Og þarna sérði Þetta fólk, er fólk sem var setið heima sem núna, eru með fucking sektakent fyrir að hafa liti á það sem entertainment Og allir að hafa heima að horfa og hlæja og... Ég vissi ekki þessu sko Ég heldur Her children. Þetta var ógeðslegt. Pældi í hvað fólk veit ekkert. En þarna er enginn líka að pæla í, það er allir bara, oh, she lost her mind, það er enginn að pæla í hvernig líður, það er enginn að pæla í mental healthinu. Bara enginn bara. Eða neitt, það er bara, já, hún er bara. Hún er bara farin. Já, she's gone. Já. Svaglegt, sko. Svaglegt, en þannig er hún einmitt bara aftur. Bara fárunlega duglega vinn og ég man alveg eftir þessi tímabilið, þú veist, og líka að hún kemur X-Factor og hún bara flott, sko. Svo bara 2019, þá erum við bara aftur komin. Já, líka, hún er 2018-inna, manstu, þegar hún var í Las Vegas, hún átti að koma eitthvað voða appearance í Las Vegas. Já, það erum við nýtt sjó. En hún átti bara að nánsa eitthvað hótel, eitthvað svona... Nei, já, og nei, nýtt sjó á nýju hóteli. Já, og átti þetta var sjó. Já, þannig að þú veist, Las Vegas Residency er alltaf á ykkur einu hóteli og svo bara Þannig að þarna kynna að vera með eitthvað smá lítið eitthvað, hún átti ekki vera með eitthvað huge show held ég. Jú, hún átti að byrja þarna með, þú veist, eiginlega bara alveg eins, bara residency á nýju hóteli, þetta var bara glænýtt gig, þetta bara, þú veist, þau voru reynu bara búa til sama atmóir eins og þegar þú ferð residency, hvar var J-Lo residency? Ég man ekki hvað heitir. Nei, en það er að því hóteli, skilju.
þannig að þetta annað hótel sem ætla bara að gera slíkt til sama Já. Og fyrsta manneska sem átti að fá það átti að vera Brittany og hún kemur hann átti að tilkynna allt og þannig þeir býði eftir henni heil lengi þetta var á YouTube, þetta var að stríma allstar á Facebook og eitthvað hún kemur og hún basically bara segir ekki orð og labba bara í gegn og inn í limousínu og bara búið og hún hverfur þá svo tilkynna hún nokkru dögum setna hún segir ég mun ekki vera að gera þessu og pappunar er veikur já nokkrum, 2019, hún lögð aftur hún að geðdild gegn hennar vilja En hún hverfi samt bara í 7. janúar nei, 7. janúar og það veit enginn hvort að hún sé á spítala Já. Í alveg góðan tíma, sko, fólk er bara Where is Britney, það var bara trending að Twitter bara hvar er hún og hún kemur svo aftur upp bara á hérna, samfélagsmiðlum og postar einhverju kvóti og hún skrifar eitthvað um að er mikilvægt að eiga svona me time og gerir broskall sem er svona punktur og svona strik en ekki emoji eins og hann vön. Og þarna er nú þegar fólk búið að vera over analyze af Instagram með hennar út af því þau eru bara svona það er eitthvað fólk er bara, það er nú podcastið sem er bara analyze af Instagram með hennar. Brittany Graham. Já. Ég var bara my women. Já, og þau byrjuð 2018 eða eitthvað. Og það er bara mynd af þú veist, vekkur, hóla í vegnum og hún er bara, there's always a way out skilur og það eru bara, wow og þú veist, Instagram hennar er allt svona allt. Er bara, það er bara hints everywhere og svo þannig að, þú veist, snappið það sem hún segir bara eitthvað, I'm a Sagittarius I love freedom, I want to be free og þú veist, þannig að fólk bara free her, skilur hún er, henni langar að vera free en já en hún var á geðdild þarna já, það sem þegar hún hvarf, já þá var hún sérst lokuð á geðdild gegn hennar vilja og hérna og þetta er þegar Free Britney movementi byrjar það er út af því þarna, hún hverfur eftir þetta live performance sem hún átti að vera með sem hún var ekki með, hverfur cancelar sjóinu hún gefur þá tilkynningu út, svo hverfur hún og hérna og svo kemst fólk, fólk að því og byrja að lesa í, þú veist Já, það var einhver paralegal sem að var að vinna í þessu máli, sem að kemur fram og að það var eitthvað hljóð upptaka eða ekki Sendir á Brittany Graham podcastið já, var á þær já, okay. Það er alltaf að spila þetta í podcastinu og þessi paralegal er ekki með þessa vinnu í dag það er svona að var hann að segja þetta og hann er ekki nafngreindur og neitt hann og hann segir bara já, þeir læst hana inni og þannig að byrja þau bara oh my god, frí Brittany skilur já. Hún er læst inni gegn sem eigin vilja Þegar núna lítur þetta pínu út, hún óhlýðnast Veist, hún gerir ekki þetta gig sem hún átti að gera þarna einmitt, það bara inn í hús og það bara inn já. Og þetta lítið þannig út og einmitt, þá fyrir fólk að analysa hérna, og þarna byrjar þetta er hvernig frí Brittany byrjar það er þetta pappina kemur fram segir þetta conspiracy theory já, hann segir bara veist, í manni tóku þetta í TV ykkur og þeim tíma þetta gerðist þá hann bara eitthvað, þetta bara, þú veist fólk veit ekki neitt hvað er að segja og þú veist allt meina þessi samsvarskenning hjá fólki og það sé bara allt í góði einmitt. Trúni ekki. Nei, og þarna eru þau augljóslega ekki á góðu bandi. Af því að nei. Ég ekki trúa því að eftir að hann fær hann fóraði 2008 eitthvað svona, og hún færi svona, bara, eins og við reddum, bara svona smá state bara, ég gera bara sem það er að gera. Ég bara reddi þessu, ég græði það sem þau vilja að ég græði, og það losna ég. En þarna ertu komin upp í 2018-2019 og þannig er hún bara eitthvað, herri, það eru 10 ár liðin fokkitt maður, ég er hægt að hlusta. Já, þau voru aldrei á góðu bandi, hún og pappnar, af því að hann átti að hafa beitt einum að sinnum hennar, einu bandinn hennar ofbeldi. Já, það kemur 2018 líka. Já, það er 2018. Já, þegar að því að 2018 þá lýsir Kevin, eða þú veist, þá sækir Kevin Federline, sem pappi bandinn hennar Brittany, hann sækir nálgunabann á Jamie Spears. Nei, hættu. Jú, fyrir það að hafa ráðist á. Alveg rétt. Og það gleymis líka að 2020... Þá fór, ég man ekki hvort það hafi verið Sean eða eitthvað sem fór live á Instagram, svona hennar og hann spurður út í hann er bara live á Instagram og hann spurður út í afa sinn og hann segir oh my grandpa is a fucking dick Já. Hann segir það og hann segir, þú veist, svo hann líka spurður eitthvað svona, með mamma einn gefur meiri tónlist og hann segir hafa spurt mömmu sína en hún segir eitthvað nei, ég held að segja bara ekki fyrir mig Æi, elsku okkar En þarna, að það er alltaf fara svolítið downhill að 2018 aftur og þá er þetta hérna það er alveg stór kafli hana sem er bara alveg 10 ára eitthvað hana, sem er bara ekkert sem hún bara hlýtti, það var bara svona að vera að hlýða
greið. En fyrst það ekki, ég, svona, ég lesi í þetta þannig, bara hún hefði verið bara, ok, já. Ok, ok, eitthvað svona. Svo fekk hún bara nóg. Svo fekk hún bara væntanlega nóg. Þú veist, þú getur lokað. Pæli þetta langu tími, sant? Já. Hún bara 12 ár. 100%. Og í dag, já, haust. En 2020, þá missir bróðurinnar sem á út af sér í podcasti. Já, bróðurinnar. Já, bróðurinnar, bara podcast. Sorry. Og það spurtan eitthvað, hvort á að þetta sé allt rétt með frí Britney og okkar. Og hann segir, þetta var eitthvað neginn svona... Hann segir eitthvað svona, the women in this family are very strong-minded. Já, nei, það var áður en að missa þetta út í sér. Svo segir hann, hérna, there was a need for it in the beginning. Já. Sérst forræðið. Já. Nei, hann segir eitthvað, hann byrjar viðtalið að spyrja hann eitthvað, já, eitthvað, vill systir þín, þú veist, sjálfræði eða hvað hann, hún bara allir vilja og svo bara neitt jók, skilur við það er svona bakkar strax út í, svo byrja hann eitthvað já, allar konar mjög sjálfstæðar hann svona, og svo ef þú lest allar fretnar mynda viðtal, þá hann bara að segja bara að hún vill ekki þetta, skilur við Já, og þau, og hann spyr hann einmitt bara að þú veist, þarf hún að vera undir forræði eitthvað annars og hann segir, it was a need for it in the beginning sem ég get alveg trúað bara eitthvað búin að... Með peningana, með peningana skilur, já. Var að gefa þessum hann að ógeð kærasta sínum á þeim tíma eitthvað að, einmitt, þetta var kannski need for it og það er, fyrst, þú ert yfirleitt ekki sviftur forræði, sjálfræði nema að sé nöðsinn en það er ekki svo langa tíma Nei. Yfirleitt er það gerst, einmitt við erum talum, sérstaklega fólk sem er með geðsjúkdóma þá er það gerst á meðan það er lagt en geðdeild þegar það hefur náð bata þá færi það aftur Og þú sér það, hún var auðvitað náði bata og hún gætt verið með að... Bara byrja að vinna, bara full on, sko. Já, bara meir en ég og þú munum gera til ævinn okkar, skilur, hvernig hún var að vinna. Er það grínast? Þannig, já. En þannig að þú veist, þetta náttúrulega bara var allt að gerast í þessari frí Britney bara movement, skilur. En hérna, Britney líka búin að segja að hún stiði frí Britney í gegnum svona pappíravinnu. Bara... að því það var eitthvað spurt hana úti í fríbyrðinni og hún eitthvað, já, I support my fans, skilur, já. I love my fans. Það var basically að segja, já, því þetta rétt hjá okkur, skilur, eða þannig viljum við lesa í þetta. 100%. En hún vill ekki vinna fyrir hana, þess að hún vill ekki gefa út lög, vill ekki gera neitt, fyrir hana hann fucking er ekki lengur með þetta, forræði yfir henni. Sjálfræði, forræði, ég veit ekki hvað orðið þetta á íslensku. Já, basically, já. Conservatorship. Já, forræði bara. Og í ágúst 2020 þá sjáum við þessa pappíra að þá er máli tekið fyrir já, dómi já. Þá erum búin í 12 ár svift sjálfræði og þá takið þetta fyrir og hérna og þar lýsum við nefnt yfir bara stuðningi eða þakklæti fyrir stuðning aðdóðanda og mjög svona smúð hátt en hérna þá gerist þetta að Jodie Montgomery sem er bara eitthvað kona hún fær forræði yfir state hjá henni eða þá fjármála hann er satt að það með yfir líf, já, bara heilsinan og öllu en þarna var það reyna að losa sér alveg við hann að það gekk ekki upp, allavega ekki eða, já en að mér skilst, það sem ég var reyna að lesa mér í þetta varðandi þú veist, ok, núna er þessi djóti með þetta hvernig losna hún við það, eitthvað svona að tala eins og væri februar 2021 en þið veit eitthvað svona dómsmál er að þetta dregst alltaf langin það gæti þýtt apríl eða mæ en þetta verður tekið eftir fyrir á þessu ári af því að hún er bara með bráðabirða getur ekki bara gefið henni forræði sitt þetta er 39 ára kona er ekki alltaf lægi ég geti það ekki sko. Svo er eitthvað sem sagði við mig svona, hvað er að frétta Britney eftir að þessi mynd kom út ég er búin að heyra eitthvað orðróma að hún sé ekkert búin að tjá sig og eitthvað það er bara kjæftaði sko, hún er búin að posta fullu Instagram ekkert þetta náttúrulega Nei. En hérna en fólki núna fara að halda að hún sé ekki með Instagram sitt sjálf eftir að aftur eins og varst að vísi á hann þegar hún gerði þarna tvípunktur og svo bara svega merkið en hérna hún er alveg búin að posta eftir að myndin kom út Og nýjasta pósturinn hennar... Það eru beljir. Já, en lestu, það eru myndir af tveim beljum. Það segir, just saying, geez, look at those horns. P.S. I took this pic. Ég tók þessa mynd. What the hell? Það er einhver mjög lélugur og ósangfærandi að sjá Instagram með hennars. Já.
Ég tók þessa mynd. Bara hver tekur svona fram? Bara allir hennar, but who posted it? Brittany, are you okay? If not, wear red on your next post. Og það oft búið að kommenta svona, og hún svo í rauðu næst, eða með hatt. Það alltaf ekkur að kommenta. Þú veist, myndbandið þetta með hattinn, TikTok-hattinn, ef þú stoppar myndbandið snýrði við að stendur help. Já. Þetta var í fríbrittni herfrann eða skilur, múmyndri. En, já, svo líka hún bara, hún postaði myndina tebolla á blómum. Og þetta bara Google, sko. Já, það stendur bottlebranch.com. Já, og þú veist, það líka eitthvað sem kommenta. Það eitthvað ástæðan okkur segir, I took this pic, af því að þarna fólk bara, fuck, we screwed up. Já, já, af því að hérna líka eitthvað sem kommenta bara. Now I posted pics from Google. Here for the tea. Spill the tea, sko. Queen. Svo bara næsta mynda eftir því, ég bara mynda ískilur sem auðvitað bara tekin af Google líka. She has tea. Ok, hvað ég var að lesa úr þessum ís, hérna? Hún með tea þarna. Já. Svo með ís. Fuck! Við þurfum að byrja svona podcast og við erum aðanlega þess að myndi líka, sko. Einmitt, það var eitthvað sem mynda, now I'm trying to find secret message in a dang ice cream. Já. Þessi líka textin langur. Já. Og það líka eitthvað sem komandur, who the hell write these captions? On greens. En hérna... What the hell? Hún bara tala hvað hérna hann segja okkur ice cream diet og uppáhald hennar jarðabæri svo fatta hún að hún búin að borða tvisar dag og hún þarf að breyta í súkuleg og svo fatta hún allt í hennu og hún fekk sér vildi fá sér vanilla hvað í gangi? Hvað hún að segja okkur? Þetta ekki hún, hún ekki skrifa það eða þetta hún að reyna að segja okkur eitthvað já þetta bara, þú veist, já allt hann bara frelsi hana Bara það einu sem ég get sagt. Já, please. Bara free her. Free Britney. Ég líka, ég sammála því, eins og þessi heimildarmynd endaði. Felicia, vinkun okkar, sem var vinkun hennar. Hérna, eins og hún segir að mun koma tíma þar sem hún segir okkur söguna. Ég trúi því. Já, leið og hún kemst undan sætti þá kemur ykkur rosalega. Ég held það. Já. Og ég vona að... Þetta orðið mjög hávært núna. Þetta búið að vera í að langan tíma núna. 2019, já. Þannig að því fleiri sem að koma undir þannig vagn því fyrir getum við gert þetta. Bara andjós. Við erum núna bara diggustu fríbreytni aðdóndur á Íslandi, sko. Angrins. Búndu klúb. Andjós. En hérna hún á eftir að koma eitthvað fram, sko, að segja eitthvað. Það verður svaglegt. Ég held að verður bara fullt á þessu ári líka bara. Ég held að þessi ekki ár þagnarinnar hjá henni, sko. Ég vona ekki. Nei. Hún ekki fara hverja aftur, sko, ég mega ekki. Nei. Þá mun líka allt tjúlast, sko. Því núna ég komið svo mikið á baki að hún getur ekki horfið svona aftur. Nei. Þetta orðið svolítið mikið flækjustu. Já. Fyrir pappinar. Var stúlisand ekki hugsa, hvað í fokkanum með mammenar? Einmitt. Hvað í fokkanum ert þú að gera? Einmitt. Ég aldrei skilið akkur mammenar bakkaði hann ekki meir upp. Nei. En hún reyndi samt að fá mömmu sína til að fá forræði fyrir yfir sér, en það virkaði ekki. En þú veist, hvað hún að gera? Akkur hún ekki berjast fyrir þessu með henni? Ég skildi, sko. Og sískinn hennar líka bara ok með þetta? Langar að vita meir það, sko. Já. Veist, Jamie Lynn Spears bara ok? Hún bara, jæja. Þau láti þess að sé bara allt í góðu. Já. Þau bara alltaf heila því að eitthvað? Já, það lítur að vera. Þau reyndi að ná sambandi við þau öll fyrir þess að mynd en enginn að þeim var til í það sem segir alveg segir það sko já. En það var líka ótrúlega áhugavert það mástu að var löffrængur að tjása þetta já. Og svo fór hún bara svo fór hún að vinna fyrir Jamie Spears já. Bitch hún er bara ég kallaði það já. You bitch you traitor bitch án tjós en já, herri takk fyrir þetta spjall Birta það er part 2 coming up sko Nei, stu, bara, það ekki bara það bara live updates já. Coming up þetta ekki part 2, þetta bara live updates að næsta þegar þetta máli tekið fyrir dómi þá, ég veit hvað við gerum við fáum löffræng ég ekki tjó fáum bara til að state fari of the yfir, facts já. Bara fari yfir hérna pappirina að þetta allt opinber gögnum í Erlendis þannig leið og dómsmáli tekið eftir upp þá ætlum við bara að vera með eins og við séum bara með saksóknar podcast já. Og vera saksóknarar. Já. If that's a word, we're gonna be it. Já. Herru, gott að segja svona. Sem leis. Gleðlan ís og gott skincare. Já. Og hashtag free Britney.
Hashtag Free Britney.